çıkarım ya. Ama ağabeyim eğitim aldım. Orhan Bey. Kan parmağını kendi takacak kadar. Buradan da sağ salim çıkacaktır inşallah. Gülfira. Gerçekten oradan sağ salim dönebilir mi? Tabii ya. Hem ağabeyimle Mehmet Bey birbirini nasıl severler bilirsiniz. İkisi bir olursa hiç kimse onlara ilişemez. Şehzadem. Müsaadenizle hatunlar. Şehzadem. Alpların cümlesine baktık. Hiçbir iz yoktur. Bayındır Bey, bizimle aram yapan atları yokladınız mı? İtimat ettiğimiz alplar olduğundan hiç akıl edemedim. Hay aklınla 1000 yaşayasın şehzadem. Şimdi hemen Veysel, Süleyman, Hasan soruştur. Düşman sandığımızdan daha da yakında. Gayrı kimseye güvenemeyiz Bayındır Bey. Buyur şehzademdir. Haydi. Orhan. Gitmeden önce bana bir şey söyleyecekti. Keşke dinleseydim. Keşke konuşmasını isteseydim. Ya söyleyemezse? Ya söyleyemezse? Keşke deme Gülfira. Allah'ın izniyle Orhan Bey de ağabeyim de sağ salim dönecekler. İşte o vakit merak ettiğin cevabı alacaksın.